Ruidos cardíacos. Primero debemos tener en cuenta que son ruidos cortos y bien definidos por el cierre de las válvulas cardíacas. El origen de estas son fenómenos mecánicos de apertura y cierre de las válvulas cardíacas y la turbulencia por el flujo de la sangre circulante. Estos se pueden oír a través de los focos de auscultación del corazón. Generalmente encontramos dos ruidos cardíacos fisiológicamente. El primer ruido o el loop viene a ser, ocurre por el cierre de las válvulas auriculoventriculares y el segundo ruido o loop ocurre por las válvulas semilunares, por el cierre de las válvulas semilunares o sigmoideas. Ocasionalmente encontramos un tercer ruido y es muy poco frecuente que se encuentre el cuarto ruido debido a que este es patológico. El primer ruido, como ya lo he dicho, ocurre por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que vienen a ser la válvula mitral y tricúspide. Se da al inicio de lo que es la sístole o fase sistólica y es caracterizado por tener un tono grave y de mayor duración. El segundo ruido ocurre por el cierre de las válvulas sigmoideas o semilunares, que constan de la válvula aórtica y pulmonar. Ocurre al inicio de la diástole y se caracteriza por tener un tono agudo y de menor duración respecto al primer ruido cardíaco. El espacio que existe entre el primer y el segundo ruido cardíaco o el intervalo sistólico se le denomina silencio menor, y respecto al espacio del segundo ruido hacia el primer ruido o intervalo diastólico se le denomina silencio mayor. Respecto al tercer ruido cardíaco, este se da en la fase sistólica, al comienzo de la sístole, en el primer tercio de la diástole, posterior a lo que es el DUP, y se da por la fase de llenado rápido determinado por la gradiente de presión, cuando la sangre de la aurícula pasa golpeando las paredes del ventrículo y generando vibraciones. Así se genera el tercer ruido cardíaco. Y el cuarto ruido cardíaco se da antes de lo que es el loop, en la fase final de lo que es el diástole, em, debido en la contracción auricular, debido a las vibraciones del miocardio y el aparato valvular durante la fase de llenado activo del ventrículo debido a la contracción auricular, es decir, se da por el llenado diastólico secundario a la contracción auricular. Este siempre es patológico. Se ve en pacientes que tienen hipertrofia. Respecto a los cambios de la presión arterial en el sistema nervioso autónomo, debemos tener en cuenta la regulación de la presión arterial. Se produce mediante la acción coordinada de varios sistemas cuyas acciones se producen en escalas temporales distintas dependiendo de la velocidad y durabilidad de las acciones que generan. Esos diferentes tipos de acción nos permiten clasificar los sistemas en tres grupos. Sistemas que generan respuestas inmediatas, se producen en cuestión de segundos y son ejecutadas principalmente por la actividad de lo que es el sistema nervioso autónomo. Sistemas que generan respuestas intermedias se producen en cuestión de minutos y son ejecutadas por la acción de hormonas que regulan el tono vascular y la reabsorción de líquidos a nivel renal. Y los que generan respuestas tardías tardan horas o incluso hasta días y están dominadas por la actividad renal a través de la regulación del volumen del líquido extracelular. Existen muchos sistemas y mecanismos relacionados a la regulación de la presión arterial, pero prestaremos atención solo a tres de ellos: el sistema nervioso autónomo, el sistema renina-angiotensina, aldosterona y la vasopresina. En cuanto a la acción del sistema nervioso autónomo, el resultado depende del balance de la actividad simpática y parasimpática. El aumento de la actividad simpática eleva la presión arterial por aumentar el gasto cardíaco debido a un aumento de la frecuencia cardíaca y la contractibilidad, y aumenta la resistencia vascular periférica por vasoconstricción. Y el aumento de la actividad parasimpática produce disminución de gasto cardíaco por reducción de la frecuencia cardíaca. La acción de la vasopresina tiende a aumentar la presión arterial debido a que favorece la absorción del agua en el riñón y provoca vasoconstricción. La acción del sistema renina-angiotensina-aldosterona es aumentar la presión arterial a través del potente efecto vasoconstrictor de la angiotensina 2, y la acción de la aldosterona, cuya acción principal es aumentar la reabsorción del sodio y el agua.
Respecto al péptido natriurético auricular, ejerce una amplia variedad de acciones sobre el riñón, vasos sanguíneos y corazón, y su acción global es reducir la presión arterial.